Ya Nyamira anene kurwase constituency ya West Mugirango nigo ya mate eyamo kurwase kenyorokia kianginda bo Samaro ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira nyareko bagegweso kiana koboria basamaria baya banyareko bagweso kiana koena na obokonyi gokyase ya mate yo elinde banyareko bagosira chisemi cyabana babo babere kolengana ne ya mate yo niwe yatabirebo no gwikira boniga bana babere bataranyarako bakogenderera ne chisemi cyabo anene gosoa asekerasi ya kianda maiga yabar gukora amatemu amane kerasi kia gatano na gatatu umwaka onyarete ko bagogweta Paul Kapokara niganyara ko bagwikira na senga eyo na gusanga amana intoroboti irokobwatia na naitwa Kezia kwa mbuko yali katika kijiji ne video yega ya sara se mitandao abana baiga babere alano bale na Kezia kwa mbuka abo bakorogotemo kwabo gwikira sikirigia gatano na gatatu na gweta buya umwaka ulio etako wikabono tibaranyara ko bakwenda skuru ende yonsi abana mbwate batatu aberengo cyo ni form 1 na ro form 2 ana kulingana icyo gwaso ya na tinku enyara timbwate bese ndo tinga para fere skuru na kio kirerete esabari ya omusaki Ondizi TV kurase county ya Nyamira gutarire kenyoreke igagia kianginda ekyo gegotoke mehye wodi ya Samaro ebunga ya West Mugirango county ya Nyamira elio koene kianga abana ba emechanda bagweteraniriye yiga yakire arani obale ago tunyambare primary agwata magistri 105 kesia kwamboka agote kurendo inyo Kajiado abwate 276 bonse batakire go chuin Mongoli secondary school usanga amo naise abana baiga aselieta David Oyagi nigagotwerera buna kiniri abana bae asobota kobonene na wikabono tabwati bisa gubinde byonsi ebyo biragera abana baiga babere bakorogotemo kwabona gwetabuya oso asekras kiriya kyanda Oyagi boigo nigakwerera omukyoye bunatemire kunyarako baga guseka sigira abana baiga osembaswe asekras ya kyanda ko nigo taraibora matunda gwekabono bondi kera admission babantu ko admitted teres 17 ngikuru bono singeza bwati bese mugambi na tema nkando akabo mongare besene tuito nkanyara ngata tayo tarenge buoyo egento boigo abamate baye bakunyarako bakwenekia no nyene video yabe kwa so mtandao umama to yega ni ganyarako bagakujebeka kubwatekana mu nobotako bonene obwarora na kugania abana bega bakonywe likuru isiko na kugenderia masomo abo Samarita nguru kuini morabo sire ngonde jirani ya David Oyagi inanyora ngabana bambara enda skuru twari wapiria saba gambi baito well wishers bakonya abana banyar ko bakwende skuru na libara chiko konya babiri babo kuchimotuga ande bekonye boka banyene ningana Gladys bosubulyo yoro mutuleti bwe kenyodeke gakwerera nagoteba nigo batemire kunyara ko bakwene kinga abana bega kugenda bari skuru kurende kubatikana mu nubutako bonene borasenkeye boro nigo basabira abasamaria baya ko babwatesia korengana nje buno mugambi arona banaro chenga egetirongero asomu gakuria ekwete yokora kende ninkali ngana batogo saba eserikali emubwatisie mukonyo mwana nyore no yomo nera subulikire abandi ningana boigo eyamatega yaenekire nakugania abasamaria baya gwesokya unenjire yemo yoko batoria abana bega kwebwatania ase skuru aho somwe msio itoga Charles Kiganda MP Steve Senator Mungare Rafa Nyalibo beso kesi bari pato bankonyera abana baiga babere nigo bakwerera chindoto cyabo babwate nabo gokugania gokonyo bunenjire yamo yokirania chindoto cyabo ndito gosomera pilot bona singenjwe buri bani babwati bese ndito mundangonya angire skuru ngende kwenda na masomo sabandu bensi urana ari bongoni ngende skuru ngende na masomo anyari bombira na kongere skuru na sasa na musisi ginko reporter getaseni kya obwanjete kya Ndizi TV kurugega sekenyere kiagia kianginda iche kongoro kwa Polycarp Okara